Eena jäwen, wäa well. Un nu woa wie, daut näakjste es Christina. Dee haft een Wuat von Gott. Amen. Halleluja. Halleluja. Aules es mäajlich fa däm, dee jleeft. Von doa es wada een Wäakj. Amen. Amen. Wiels daut sent nu kjlien bät äwa 4 Joa trigj, von waut ekj noch nich mol leet, mie een Wuat von de Woarheit vetalen. Ekj wia 100 Prozent gaunz too. Un wan mie wäa een Audio schekjen deed, wist ekj aul, daut wudd auntwuaden sennen, toom mie vedreien, soo daut mie kaun, wist ekj von rut, daut mucht ekj nich op. Oba de Herr Jesus, dee schauft dan noch un dee jeft mie dan noch de Openboarunk derch Gott sien Wuat. Soo daut ekj kaun daut aunnämen, waut Gott fa mie haft. Un daut ekj kaun jerat woaren un daut ekj kaun en siene Frieheit läwen. Un soo, ekj well hia een bät räden von, wiels Gott haft ons aula eene Gow jejäft. Un oba eenjemol es daut soo, okay, wie wundren, waut es onse Gow, un wie kjrieen daut nich kloa, waut well Gott von mie? Un daut es, välmol es daut soo, doa sent Dinja en ons Läwen, waut daut toodakjen doonen. Un ekj haud bloos von, aus ekj oppjewossen wia, ekj haud een sea weejedonet Hoat, un oba ekj wist uk selfst nich, waut mie wia. Un aus ekj ieescht wada toom Gloowen jekomen, dan ekj wia dee Dinja un wia soo, aus ekj nich wull sennen. Doa wieren fuaz Dinja aun mie veendat, oba daut wia nich aula veendat. Wan ekj Gott sien Wuat läsen deed un ekj docht soo, dit es oba noch nich aula en mien Läwen to seenen. Un ekj wull sea jieren haben, daut daut sull to seenen sennen. Un dan eemol, dan wort ekj en, een grootet Poat wia wäajen de Weedoag, waut ekj em Hoat haud. Wan wie Weedoag haben en ons Hoat, dan jäw wie Weedoag wieda. Wan daut, waut wie en ons haben, daut jäw wie wieda. Jo. Un wan wie Weedoag haben en ons Hoat, dan weejedonen woaren, sent wie von Menschen, waut de Weedoag haben. Un wan wie, ons Hoat nich jeheelt woat, dan doo wie daut selwje. Dan jäw wie de Weedoag noch wieda wieda aun dee, waut doa noch nich weeten, sikj doa väatostonen. Un soo, doawäajen es daut soo wichtich, daut ons Hoat woat jeheelt woaren. Un wan ons Hoat jeheelt woat, dan kjenn wie aunfangen to seenen, waut haft Gott fa ons. Oba soo lang aus wie een gaunz vebroakenet, weejedonet Hoat haben, dan sell wie mau bloos emma dän Mensch, waut doa nuscht aunhelt, dän Mensch, von däm waut kjeena waut well, dän Mensch, waut see aula raufrannen. Oba wan ons Hoat nich jeheelt es, dan, wan doa dan noch irjentwäa wudd noch waut doaropp sajen, daut ons saul daut schoden, oba ons bodat daut nich, wiels wan een Schlemm nich jeheelt es, dan lot see werkjlich noch mau een Tiet, oba daut es noch een bät to spät. Jo. Oba wan daut Schlemm noch gaunz schlemm es, dan, du darfst eemol wada aunschieren, dan deit daut wee. Jo. Un krakjt soo schauft daut met een weejedonet Hoat. Un doawäajen es daut soo wichtich, daut ons Hoat woat jeheelt woaren. Un wan ons Hoat jeheelt woat, un wie aunfangen em Jeist to läwen, un wie daut aula loosloten, un wie loten Jesus ons Hoat gaunz heilen un utreinjen, dan kjenn wie aunfangen to kjikjen, waut es Gott sien Plon fa ons. Dan sell wie nich mea bloos aul daut äwaje, waut ekj ieescht wia. Dan fang wie aun to kjikjen un to seenen, wäa es Gott un waut well Gott en ons Läwen doonen. Halleluja. Denkj, daut es soo wichtich, daut wie woaren aula gonen un doonen daut, waut Gott fa ons haft. Wiels, doa sent noch soo väl Menschen, waut daut Evangelium fält, doa sent noch soo väl Menschen, waut doa aul wada sajen, see sent wada jebuaren, oba dee haben noch nich de Frieheit en Christus aunjenomen. Dee haben noch nich enjeseenen, waut daut werkjliche woare Evangelium es. Un doatoo well Gott en jiedrem eenen von ons brucken, toom daut jiedra eena woat kjanen lieren, wäa ons läwendja Voda es. Amen. Soo, ekj well hia soo en Efeesa 4 waut Varschen läsen, daut es von Varsch 11 wieda. Un daut sajcht es dit: Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Soo, äwa dit haft Gott ons uk mol Dinja jewäsen. Wan wie soo sent, Willy, daut es mien Maun, daut es een Profeet. Un soo, ekj hab mol haft Gott Dinja jewäsen, wan wie wullen met een Apostel Lied toop schaufen, un dan wees Gott Dinja, dee jinjen verop, un wie jinjen un deeden Dinja hia rom, waut doa dan noch bliewen, waut väl to doonen. Un lota hab ekj soo kloa jesajcht, okay, soogoa Gott sien Wuat sajcht daut. Siene Gowen wieren dise, daut hee eenje aus Apostel, soo daut sajcht, ieescht sajcht daut Apostel, wiels een Apostel, daut es een Liera, dee jeit verop. Un dan sajcht daut, un eenje aus Profeeten, eenje aus Evangelisten, soo, Gott haft mie de Gow jejäft von Evangelist sennen. Un soo, daut sajcht daut de dredde, meent daut dan nu, Gott haft mie weinja jejäft, ooda Gott well weinja von mie? No, daut es nich waut et meent. Bloos dit es waut et aun sien Rikj schaufen deit, om aule Kjinja fa am reed to moaken. Soo, un dan sajcht eenje aus Lierasch aunstalen, ekj hab Hoar utjeloten, eenje aus Hoad un eenje aus Lierasch aunstalen deed. Dit deed hee, om aul Gott siene Kjinja toom Christendeenst reed to moaken. Come on. Wuaderch Christus sien Kjarpa, daut es de Jemeent, jebut woat. Soo, dit es wuatoo hee de Gowen jejäft haft. Un soo, wan dit es, daut saj ekj noch mol von dit, oba dit Poat, waut dise Varsch, waut ekj jrod läsen deed, wan dit emol bloos daut wia, wuatoo de Gowen jejäft wieren, dan jleew ekj, wudd wie nich soo sajen, de Gowen sent noch nich fa vondoag. Denkjst, dan sajcht hee wieda, bat wie aula to eene Eenichkjeit em Gloowen un Erkjantnis aun Gott sienen Sän komen, daut wie vollstendje Menschen en Christus sent, soo wiet daut Christus bie ons eent un aules es. Stem wie doamet aun, daut dit es waut Gott sajcht, daut dit es wua wie sellen komen? Soo, dan brukt jieda eena von ons, brukt daut wie onse Gow woaren brucken. Wow. Wiels dit es waut et sajcht, wuatoo de Gowen jejäft sent. That is so interesting. Wow. Hallelujah. Wiels wie sellen nich lenja Kjinja sennen, dee sikj von veleidende Menschen äare Lieren aunschmäaren loten, un soo aus de Wellen vom Wint han un häa jeschmäten woaren, derch äare Irrlieren, wuamet see de Menschen veleiden. Wie motten en eenen leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Un wie motten en aules oppwaussen un Christus änlich woaren, dee ons Haupt es. Unja Christus siene Kontroll paussen aule Jläda aum Kjarpa toop un de gaunze Kjarpa woat derch paussende Jelenkja toopjehoolen. Un wan jieda Jlett deit, waut daut kaun, dan wausst de Kjarpa un but en Leew opp. Halleluja. Soo, daut sajcht nich, daut wan wesse äa Poat doonen, dan wausst de Kjarpa. Daut sajcht, wan jieda sien Poat deit, dan wausst de Kjarpa. Un soo, un ekj jleew, ons Ziel es, daut Christus sien Jemeent woat jebut woaren. Un daut doa noch väl mea Menschen woaren toom Gloowen komen, daut mea Menschen woaren jerat woaren. Un dee, waut doa aul sajen, wie sent wadajebuaren, oba dee haben noch nich wieda kloa es daut, daut jieda eena haft Gott een bät jejäft, daut to doonen. Daut mea Menschen jerat woaren, mea Menschen frie woaren, daut mea Menschen daut woare gaunze Evangelium kjanen lieren. Soo, dit es waut ekj well moaken. Gott sien Sän. Wow!